Það er ekki bara, ó, þú getur dripplað í gegn klúfið eða eitthvað svoleiðis. Það er að reyna að gera þig bara valdeflaði. Við tökum valdið reikin! Ég byrjaði körfubolta út af því að ég var dálítið lítil í mér. Enginn tók eftir mér þannig, en ég þarf skilur að láta heyri mér, taka pláss og vera badass. Þetta var svolítið meira alvöru heldur en bara einhverjar íþróttaæfingar. Hvað er að gera? Komdu ofar! Þú sér hvað er í gangi og hlýtur að koma upp. Fáum okkur bleikan uppbytunagalla og tökum svo það gæja í bakari. Flott og ekki stutt. Hvernig kemur í veg fyrir að boltin sé stuttur? Pabbi var alltaf að segja að það snýst ekki alltaf körfubolta. Skipti bara máli hvað ég tók úr körfunni. Af hverju geta ekki bara svarað okkur og gefað okkur alvöru rök fyrir því? Af hverju getum ekki keft á móti strákum? Allt í henni erum við bara komin í svakalega kvennirþyndabaráttu. Að spila körfubolta fyrir okkur er svo miklu meira en að vinna titla.